West Karbi Anglong Dongkamukam Karbi Hemtun along Aru 30 arni Karbi Sar Hongthom Amei, Longri 12 Sar Habe Amei lapen Karbi Honghari Amei atum chelangsi Karbi Sar Hongthom Amei ningkan 1 ameipi kebi ponji aphan tirikam amei keseng pon. Karbi Sar Hongthom Amei ningkan 1 ameipi lake aningkanvang tame pedo ponbom vangbom ason thakthaksi pining lethot tame Karbi Sar Hongthom Amei ningkan 1 ameipi kebi ponji aphan pura Chiti achiklo niphai 26 pen 27 arnisi pathik ponlo. Lapen adim abangke Dongkamukam Waisong Stadium Open Hall alongsi pathik ponlo. Karbi Sar Hongthom Amei ningkan 1 ameipi pining 2026 apharman mesen me-et pen kepaman ponji along lake Longri 12 Sar Habe Amei lapen Karbi Honghari Amei atum tame cherapdunpo pusi cheparai pon. Karbi Sar Hongthom Amei ningkan 1 ameipi kepaman ponji along kadokave Karbi Anglong arat lapen rong asar kedo-an atum tame chetongdun-et pen meipi alir alon pidun nangji pusi Karbi Sar Hongthom Amei atum pen than pachini pon. Jaimek along Karbi Sar Hongthom Amei meiphu Monsing Milik, Amri Borli, Mensing Teron, Karbi Sar Hongthom Amei kongchunbang Rupsing Ingti Kathar, dun meiphu Seng Rongpi, Samsing Enghi, Habe LKSHA kongchunbang Hemari Engleng, KHA Karbi Honghari Amei Working President Chandra Sing Kro, KHA bidisar Borsing Terang, Jogendra Engleng Habe, Longri asar Rajan Kathar, manpeng ke Longri Habe, Bortemen, Borgaon Bura lapen rong asar atum chetongdun. Lake nelitum kenangsot ke la nelitum pini kachingvai alamthe, Karbi Sar Hongthom lapen Longri 12 Joint Extended kedo, labangke nelitum non kevangji Chiti achiklo tarik 26 lapen 27 nelitum ningkan 1 ameipi Karbi Sar Hongthom Amei kedoji aphansi chingvai, akaprek alamthe ke ave. Lasi nelitum non kevangji la 2026 la Chiti achiklo 26 lapen 27 ladak Dongkamukam Waisong Pathu Aklam alongsi nelitum pini adim lapen arni hot pon-iklo. Lasi laso ateng pensi kadokave Karbi Anglong nihang nirang nirep nitur kedo do-an aser korte atum anta pini laso media hoi pen pachinilo. Borthoiso pen Priyanka Balmiki, KTV News.